Natangkan ngamin ti ulom, Albert. Makitam no anya ti mapaspasamak ita, iti pamilyam. Awan ti papasulat kadag ito ang mapaspasamak, mama. Nakarkaro na jak pagbabawian ti amin. Ha! Awan kit di ti panunot mo. Sikakit din ti agsakripisyo, gapo kadag ito'y apagtan. Awan ang yaman na, mama. Gaputam mo. At dati Diyos, asadag ko. Sikati mo kagapo. No apay adinak maayat ni Albert. Sika! Yagam mo ti bagbagam. Lakamong kita. Di umapapoy agurag! Ah! SADAG Nayurit agasat asaan amaliklikan. Dua a puso a pinagin na sideg ken pinagbulig ni pammateg. Ngem ti amin ket addaan katukad. Ket ti gasat ti rumbeng a matungpal. Kasanon no ti ay ayatem ti pakaigapuan ti nakaro a panagsagabam. Maaklon nga ta ti puso ti saan akabalan nga ipaay ni ayat. Maartapan nga ta tinapudno nga ayat tinalpasen nga inyurit ni gasat. SADAG Pakasaritaan amang kulding iti puso dagiti dumdumngeg. Pakaadawan iti nabalitukan nga adal. Manipod iti pluma ni Ferdinand Feria ken iti direksyon ni June Rebotazo. May sapay a Nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. SADAG